Añára grade 8 or new curriculum or English, Maimá new curriculum or English or unit 3 lesson 1 or video part 3 re saiyum page number 25 ot. Tóile yá sai 2B mazé ki hoó, listen again. Abar fúno. Listen again, abar fúno, and aró hoóde complete furon goró the dialogue, hotá gorí. Thandaye hoóde, "Hi Mala, ó Mala, last week, goto haftar, our instructor, añáráre hoóde training dahade íbaye, mani honnán keén keén gorí cíkaibó de ílla torozó dahade de íbare instructor hoibó. Añárar hoóde instructor e training dahade íbaye, told us, hoil, to hoóde, to go early ahead, uggúa ahead olla, for homework, inzai sáippa dil." Ki sáippa dil? Inzai sáippa. Have you finished it? Tuñí íbare hoóde finish gorí félaiyó né, inza diyé de íbare? En hí. Tóile yó mazé go early ki dibo, íin ehón añí eddúr toóren hoilé bicí ki ói zaiboi, lamba cúru ói zaiboi, video baçí gorí féli. Fore dir. Malaye hoóde, "Yes." Ói hoóde, "I have, añí gorí félaiyí. The homework was rather difficult." Homework dile yían hoóde bicí duk accíl, but, kintu, I found it quite interesting. Añí hoóde yíanor mazé bicí dil mon zade en gorí félaiyí. Do you think of our knitting class? What do you think of our knitting class? Tui ki buzós, tui ki buli tháros, ki báfos? Our knitting class, añárar hoóde sílanir kelas asé de, íbar babote. Thandaye hoóde great, hoóde bála, bicí, mani boro, bicí bála. Mani bála en híyum yían to great mani. Ar no tákile accá, thík asé, en hoóde íba yó hoó zaibo. I really enjoy knitting. Añí hoóde hás gorí háñtiya háñtiya hoóde honó ekkán síla bíla hoóde yíanor mazé kúci gorí fari. It's relaxing. Ó hoóde yían aram goré de ílla ekkán ham. Now, ehón hoóde, I can blank a woollen hat myself. Ehón hoóde añí banai fari uggúa hoóde kiyór woollen hat. Ílla gasór mani, sorry, woollen hat hoilé ílla rui tui ílla boro boro hodún futa loi loi re síla de hodún giya nai né, hat nai né. Íin dóilla gom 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 lage de hílla hílla eriya. Ílla hoóde hatore añárgún nai nize baze ki gorí fari, banai fari. Futar hat eriya ódode. Fot fot, fot fot mikká ma, etobor bicí yó no. Tanile kintu fot ói zagói de ílla hat. Ibáre woollen hat en hoibó. Malaye hoóde, so can I? Tóile hoóde añí yó fari né, en hoiyére hoór. So can I? E no dóite gile añí yó to. Añí yó to fari. En hoór. My mom said, añáttu mammaye hoiyé de, that hoóde one, honnán en hoilé, my hat is, añár hat gua hoóde really beautiful, bicí cúndor buli hoiyé. Yá Thandaye hoóde, by the way, ze honó ek torozó loi. You are going to knitting, are you going to knitting classes today? Tui hoóde aziya hoór síla de kelas íbar mazé uçíba né? En hoiyé, íba zoódde né, íba tuçódde né? En hoiyé. Malaye hoóde, yes, ói, of course, háñti háñti. But I forget to go early my toolkit. Kintu añí hoóde foóra félaiyí to go early to my toolkit. Loi zaibálla foóra félaiyí diri añár toolkit gúare. Añí toolkit gúare loi zaite foóra félaiyí. Thandaye hoóde, don't worry. Uwá cánti noóis. I have extra needles. Añáttu hoóde appu hodún fúñc asé. I will go early you a pair. Añí hoóde toré zura ki diyum, udár diyum. Tóile udár dibo diri íba. yá tal zagat. Malaya hoódde, "That's very kind of you." Hoódde, "Beca beci cúkuriya. Yián beci tuáñr rahám óibo, tuñí zodi doódde óite gile." Yián hoiyóre hoiyé. Yárfore hoódde, "Can I guarle some onions?" "Can I guarle some onions too?" Aññí hoódde kissú onions hoódde iínoré faiyum né, en hoitó saádde. Iínoré faiyum né, gualer mazé faiyum né, aññí udár loi faiyum né tuáñttún, en hoódde. Tóile ébela buzá foredde onions haré hoó, onion hoilé keccá keccá, gorur kec, illa solor kec, e doronor. Onion head hoilé illa hoiyé dé, ódede ibá yó ekói eri. Ubáre adjective banaiyé, yór mazé ibáre adjective banaiyé, tóile yór mazé ibáre duror mazé diyé. Kintu ibá yó adjective. Tóile onion hoilé gorur kec, solor kec, e doronor hodún ki asé, futa asé iínor moto. Yór mazé futa, yór mazé direct hono iínor kec no ya. Kintu asóle ol en hoódde óite gile illa kec tec ziín asé iínoré hoó. Goru solor samor, illa samor uoror kec ziín asé iínoré hoó. Yór mazé e doronor hodún futa asé, e iínoré aññí faiyum né, en hoódde. Thandaiya hoódde, "Why not?" Kiyá no faiti? Red, lalo, blue, asmani rongoró, yellow, oloidda yó, or green, ailu. Tóile ére bútottu tuáñttú honnúa laibo, ki lal, ki asmani rongor, ki oloidda, ki ail, en hoiyóre fusár. Malaya hoódde, "Blue and green." Asmani rongor edde ail. Please, meherbani gorí doona. Thank you so much. Óde beca beci cúkuriya. It's my pleasure. Aññí zehón thank you so much en hoiyí, abar íba hoódde, "It's my pleasure." Yián hoódde añár beca beci ki? Ódede meherbani. Onoré yó beca beci cúkuriya en hoódde eri. Ó uggúa rosom asé dé. Tóile iín tó aññí e durot no hoi, enne Rohingya hotá hoi giyé goi. Eçé asólor mazé gualle ziín asé iín tái giyé goi. Tóile ya saá foredde ki, mani gualle gún borai diya forer. Tóile aññí gualle borai. Accá, sai diyan di ektu. One or mazé hoódde need, need diyum one ot. Two or mazé ki diyum? Make diyum. Three or mazé ki diyum? Bring diyum. Four or mazé lend diyum. Five or mazé borrow diyum. E fañsúan. Tóile ek lombor ot need, dui lombor ot make, tin lombor ot bring, sair lombor ot lend, fañs lombor ot borrow. E toroza loiyóre diyum. Yárfore three or mazé diyé dé duwá word, uggúa borrow vs lend, borrow loi vs lend loiyóre ki forok? Borrow mani to take something from someone for a short time. To take, loan, lowa, something, hono kissú, from someone, ze hono kiyóttu, for a short time, bari cómot lai buli. Mani hotún anik cómot lai buli eri. Tóile íbaré borrow hoibó. Tóile ite, yót duwá mani diya. Yór mazé duwá mani diya. Tóile ite ibáre der, ibáye lor. Tóile ibáye borrow gorér, ibáye lend gorér, ibáye der duwá. Tóile example ot uggúa diyé dé, may I borrow, aññí hoóde udár loi fariyum né, your pen, tuáñr kolom gorí, for a minute, 1 minute olla buli, en hoiyé. Aggúa diyé dé lend. Lend mani ki gorón? To give something to someone for a short time. Diya, something, hono kissú, to someone, hono kiyóre, for a short time, bari cómot lai buli eri. Tóile óte aññí óte riya lend gorédde. Example ot ki diyé? Can you lend me? Tuñí more di faribá né? Your paintbrush. Hoóde tuñí rong dolo de, rong mazo de, brush ziyán asé yíanoré. En hoiyé. Tóile ebela udár dibo de ite. Ite ga udár loibo de. E duwá. Tóile vs forok óilde dura. Yar nise ki hoór? Study hoóde lela goró the following dialogues. Nisottú asé dé ki gunore? Mani hotá gunore. Dialogue one or mazé ki hoór en hoilé, Eçé duizon duizon, uggúa student A ar uggúa student B. Student A ye hoódde, fottóm iík, "May I borrow?" Aññí hoódde udár loi fariyúm né, "your camera?" Tuáñr hoódde camera gúare aññí udár loi fariyúm né? Eén hoiyé. Tóile student B ye hoódde, "Yes, of course." Ói hoódde hámaká faribí, noká fattí háthi háthi faribí. Dialogue 2-t ki hoó sai. Student A ye hoódde, "May I borrow your eraser?" Aññí hoódde udár loi fariyúm né your eraser, tuáñr let gánoré, buzoni gánoré. Student B ye hoódde, "Sorry," hoódde sorry, nofaribá. Ókkol telenor bahór fota hoóde ílla uggúa word asé, sorry hoóde íba. Sorry, nofaribá eén hoódde. "I am going to use it." Aññí hoódde íbaré ehón estemal gorí. Aijjó nogorí, ehón gorí. "I am going to use it." Aññí hoódde íbaré ehón estemal gorí. Going to plus verb one diyé dé. Neya future tense. Dialogue 3-r mazé ki hoór? Student A ye, "Can you lend me your pen?" Tuñí moré udár diba né tuáñr kolom gúa? Eén hoiyé dé. Ubá lon, ibá don. "Can you lend me?" Tuñí moré diba né your pen, tuáñr kolom gúa? Student B ye hoódde, "Sure," ói hoódde dim. Tóile dialogue 4-or mazé hoódde student A ye, "Can you lend me your ruler?" Hoódde tuñí moré udár diba né tuáñr peçengán? Student B ye hoódde, "Sorry, nofarim. I can't," aññí hoódde nofarim. "I'm using it." Aññí hoódde íbaré ki gorír? Estemal gorír. Iín eçé hoekkán hotá diyé mani buzá foribó dé, nisottú iínolla hodún exercise niccói diyé, yián buzá foribó. Tóile nisottú zehón exercise hodún iínolla diyé, e hotálla bóliyoré yór mazé añáráre aziya hotá iín diyé dé. Ar noóito gilé hotá iín honó nodito. Tóile e toroz loiyóre añáráttu hodún dialogue furon gorá foribó. Ehón añára iín foijjí toó, tóile foijjí dé toroz ibá loiyóre nise hodún exercise diyé, añáráttun iínoré ki gorá foribó? Furon gorá foribó. Sai tóile. Hé, 3B mazé hoódde work hoódde hássormo goró with a partner, uggúa partner loiyóre. Hoilla hássormo goittó hotá aññí ekkán hoiyí, íte ekkán hoiyé. Diniya milaiyóre, mani, hotá hoité hoódde. Work with a partner. Mani, ekzon loi ekzone uggúa onor cáñti loiyóre tuñí ki goró, hotábattára hoó. Look at the list of items in the box. Look, hoódde só, at the list of items. Item ókkolor list gánoré só. Items, items hoilé iín eriya word ókkol diyé dé serial onuzayi. Iínor list oré só, in the box. Kiyór mazé? Feti gúar mazé. Tóile eçé feti uggúa asé néki? Asé. Sai tóile, ya. Yián tóile eddúr dóra ibá uggúa kiyá? Fetiya. Ibár mazé iínoré saitó hoódde, ibá fetiya. Tóile ya, añáráttu saiyó noforér, bike, bike hoilé cycle eri. CDs, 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 ibáre CDs fore dé eri. CD hoilé fita. Ó age film tilm deháito dé fita asé dé iín. Dictionary hoilé dictionary. Uggúa earplugs. Accá, dictionary hoóde ki? Mani ze honó ekkán definition só fas dé, ze honó ekkánor mana fa dé, ílla cis ódde óito gilé yiánoré dictionary hoibó. Earplugs, nasozea, han bondó gorí dé ílla kessú cis. Mani bura bura manúic hodún hanor bútore hodún uán yián dhúkai no de, sóñço sóñço cis, awas tawas no fúnibálla bóliyore hodún de. E dóronor cis iínoré earplug hoibó. Barmisot óile nasozea en hoibó. Han bondó goróni, awas no fúnibálla de de. Eggúa asé de highlighter. Highlighter óile illa ail, lal, dhoilla bodhoilla rong ola hodún matháinna setta ola kolom asé. Mani ze honó ekkán bicí zoruli hotá faiyé de óito gilé kitabot titabot, yíanor ottú engoriyóre ak di rakíbolla yá. Illa holom iínoré highlighter hoibó. Eggúa asé de pen, pen óile sóbabik kolom. Tóile size book, size book hoilé illa tippeng kitab asé de inire. Aggúa asé de sharpener, sharpener hoilé pincil dároni, let kolom dároni. Tennis racket, tennis rackets hoilé tennis bol mare de ekkán dhang asé de, yíanoré tennis racket en hoibó. Aggúa asé de 5 kg, 500 kg, 500 tiya. Student e mazé hoódde yá, ask, student e bole ki goríbo, ask, fusár asár loibó, for one of the items, fottí ekkánor ki óre, namoré, fottí ekkán cisor ki óre, namoré, in the box. E hoódde feti bútore asé de zedún nam ókkol asé, e nam iínoré ki goríbo, fusár loibó student e. Using borrow and lend alternately. Using, estemal gorí gorí, borrow, borrow re, or lend, yáni lend hoóde word ibáre, alternately, uggúa loi uggúa bodoli bodoli. Kene borrow estemal goríbo, kene lend estemal goríbo. E hotá yíanoré hoódde alternately, forok gorí gorí. Uggúa loi uggúa bodolla gorí gorí. Student B ye ki goríbo hoilé, student B accept, student B ye hoóde kobul goríbo. And ar hoóde declines, ar hoóde ki kobul nogoríbo. Accept hoilé kobul gorón, declines hoilé kobul nogorón. Tóile mani kobul nogorón, yíanoré añárar hotá ki hoibó, inkar gorí dibo diri. Noóile kobul goríbo, noóile inkar goríbo. His or her request. Morotfua óile hítar, miyalafua óile híbar request ore. Respectively, mani izzotor sáte ódede. Izzotor sáte ki goríbo? Request goríba de yíanoré, mani inkar goríbo, yáni accept goríbo. Then baade hoóde switch roles, hamoré cúru goró en hoódde, ham solo. Switch roles, ham horó cúru goró. Ehón hotá to buzí faiyó beggún. Ehón ham hormoré ekká cúru goró. Saite óile yá cúru gorí.